Ostatni kawałek, zapraszamy serdecznie Andrzeja Zmorę. Bardzo serdecznie prosimy naszego znajomego z gminy, Mięgwa. Andrzej, ty swoją rodzinę masz, Andrzej, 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 Andrzej. Jest, kurwa, Andrzej, ty swoją rodzinę masz, Nie wyrażałem się. Kazik, kurwa, Kazik. Kazik, uspokój. Razek! Ty to stań tu. Czekaliśmy na tę chwilę 25 lat. Kontynuowaliśmy tradycję Andrzeja, kiedy on zszedł do podziemia. Nie mogłem wytrzymać popularności. Graliśmy jego kawałki pospeluna najróżniejszej maści. Ten jest egzotyczny, prawie zabrzmiało. Wszyscy chłopcy wyjechali z naszej wioski. Zostały jedno kury wioski.
Ja będę klaskać, kurwa, bo do domu idę.